Norok tini o haino hai phaiwi tini chini je khela rwnani hwnwi chwng je preparation namani, bishes khai Maharaja Chandra Memorial Tag Cricket Tournament 2025, abo tini prai tangnai preparation closing ni bwkhak thangwi tongo. Prai 95% te chini preparation te bebakno complete. Khana 9 te April chini borom gwnang Tribal Welfare Minister boni yaktwi khlaiwi o khela inauguration khaijaknai, tai je o stadium abo bo khwnai inauguration khlaijaknai, ebong chief guest hisabo tongnai, inaugurator hisabo tongnai chini borom gwnang minister, chini khachuksa Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma, tai a jaga o chief guest wngwi tongnai chini borom gwnang MLA Rampada Jamatia, tai aro tongnai chini khachuksa MLA Susanto Deb, borok tongnai a jaga o, tai chini Sipaijala ni SP, borom gwnang Bijoy Debbarma bono bo invite khlaijak, tai o amchaini no ex IAS officer retired borom gwnang Bijoy Debbarma bobo khwna tongnai. O amchaini khoroksa well wisher hisabo, tai chini o amchaini no borom gwnang Nanda Kumar Debbarma bobo tongnai o khela o. Tai obo hai khe kwbangma tamnai social worker tai social activities borokno bo khobor rwjak, khwnani je tai inauguration program o. Tai haino hai norokni bisingtwi khlaiwi ang haino hai o amchaini joto takhuk bukhukrokno ang koinai khwna inauguration program o manjak phainani bagwi. Ebong norokni bisingtwi ang borokno invitation rwkha je borok khwna 2tani somoio o inauguration program start wngnai, o inauguration program o phai manjak phainani bagwi amchaini joto takhuk tai bukhukrokno ang koijao, borok o jaga phai attend khlainani bagwi. Na puila o sabai sabo mwthangjakna? Khana just, actually abo puila means demonstration te match wngnai. Abo wngkha Doirampara ADC village versus Rongmala ADC village. Borok khana demonstration hisabo borok thwngnai. Tobe abo kaisa tamnai o jeta chini jeta main te khela hwnkha khe 10 tarikh ni simi schedule rwjak tongo, abo continue abo chengwi thangnai, boni jeta paiya sak porjonto boni jeta schedule khlaijak moto. Sir, nwng tamni bagwi aswk o yapri no aswk kotor khe naharkha omo? Actually, o yapri no kotor khe naharmani karon khe omo haino je situation o chini borok rok tamnai omo hai mane jemon tabuk Choitra mas paitotwi tai Boisak phaitotwi belai tongo. O tungmani jorao jotono tamnai tungmani bagwi mane tongthokya ba bahai ekta osanti poribesh hai. Hwnkhe chini thik society bo haino bishes khai Tiprasa rokni society ni bisingo omo hai poribesh no chwng tabuk bachai tongo. Abo sudu satung jora simi ya, abo sara bosor abo hai poribesh o tongo. Bishes khai tamnai chini chwrai rok drugs rok use khaio. Hwnkhe aborokni awareness ebong aborokno ontoto omo khelani nobarni bisingtwi khlaiwi borokno borok kaham swnamnani tei amchaini jeta tamnai poribesh no kaham khlai tisanani aboni bagwino o uansukmung. Hambai. Hambai Kok Tripura no, norok tini o haino hai phaiwi tini chini je khela rwnani hwnwi chwng je preparation namani, bishes khai Maharaja Chandra Memorial Tag Cricket Tournament 2025, abo tini prai tangnai preparation closing ni bwkhak thangwi tongo. Prai 95% te chini preparation te bebakno complete. Khana 9 te April chini borom gwnang Tribal Welfare Minister boni yaktwi khlaiwi o khela inauguration khaijaknai, tai je o stadium abo bo khwnai inauguration khlaijaknai, ebong chief guest hisabo tongnai, inaugurator hisabo tongnai chini borom gwnang minister, chini khachuksa tribal welfare minister Bikash Debbarma, tai a jaga o chief guest wngwi tongnai chini borom gwnang MLA Rampada Jamatia, tai aro tongnai chini khachuksa MLA Susanto Deb, borok tongnai a jaga o, tai chini Sipaijala ni SP, borom gwnang Bijoy Debbarma bono bo invite khlaijak, tai o amchaini no ex IAS officer retired borom gwnang Bijoy Debbarma bobo khwna tongnai. O amchaini khoroksa well wisher hisabo, tai chini o amchaini no borom gwnang Nanda Kumar Debbarma bobo tongnai o khela o. Tai obo hai khe kwbangma tamnai social worker tai social activities borokno bo khobor rwjak khwnani je tai inauguration program o. Tai haino hai norokni bisingtwi khlaiwi ang haino hai o amchaini joto takhuk bukhukrokno ang koinai khwna inauguration program o manjak phainani bagwi. Ebong norokni bisingtwino ang borokno invitation rwkha je borok khwna 2tani somoio o inauguration program start wngnai, o inauguration program o phai manjak phainani bagwi amchaini joto takhuk tai bukhukrokno ang koijao, borok o jaga phai attend khlainani bagwi. No puila o sabo sabo mwthangjakna? Khwna just, actually abo puila means demonstration tei match wngnai. Abo wngkha Doirampara ADC village versus Rongmala ADC village. Borok khwna demonstration hisabo borok thwngnai. Tobe abo kaisa tamnai o jeta chini jeta main tei khela hwnkha khe 10 tarikh ni simi schedule rwjak tongo, abo continue abo chengwi thangnai, boni jeta paiya sak porjonto boni jeta schedule khlaijak moto. Sir, nwng tamni bagwi aswk o yapri no aswk kotor khe naharkha omo? Actually, o yapri no kotor khe naharmani karon khe omo haino je situation o chini borok rok tamnai omo hai mane jemon tabuk Choitra mas paitwtwi tei Boisak phaitwtwi belai tongo. O tungmani jorao jotono tamnai tungmani bagwi mane tongthokya ba bahai ekta osanti poribesh hai. Hwnkhe chini thik society bo haino bishes khai Tiprasa rokni society ni bisingo omo hai poribesh no chwng tabuk bachai tongo. Abo sudu satung jora simi ya, abo sara bosor abo hai poribesh o tongo. Bishes khai tamnai chini chwrairok drugs rok use khaio. Hwnkhe aborokni awareness ebong aborokno ontoto omo khelani nobarni bisingtwi khlaiwi borokno borok kaham swnamnani tei amchaini jeta tamnai poribesh no kaham khlai tisanani aboni bagwino o uansukmung. Hambai.